Selanjutnya, Abu, mohon penjelasan. Na pernah takheun bak ureueng inong teuh, meunyoe lagèe nyan gata, tajak woe bak rumoh ma teuh. Tapi, kon untuk pisah. Tapeugah bak rakan geutanyoe, tiran tameuayang-ayang. Ditanyong lé ngon, droeneuh peue ka deuh neumeukawen? Gohlom lôn jaweueb deungon niet untuk beungoh, kiban huköm tuan tersebut? Terima kasih. Yang pertama, mana? Diulang. Takheun bak peurumoh, meunyoe lagèe nyan sabe, tajak woe rumoh mak teuh keudeh. Hana taniet peugah. Meunyoe lagèe nyan sabe, tajak woe bak rumoh mak teuh. Kon hana kalimat taleuek, kalimat cerai, kalimat pisah, hana. Sesuatu yang ihtimal kepada dua makna, mungkin keu taleuek nyoe makna jak woe keudeh hana ditueng lé, dan makna woe sementara bèk meusapat, meunyoe meusapat karu sabe, woe bak rumoh mak siat, nyan payah tanyong bak droe. Na geuniet keu taleuek deungon kata-kata jak woe bak rumoh mak. Meunyoe na geuniet keu taleuek, jatuh. Meunyoe hana, hana jatuh. Yang kedua. Yang kedua, tapeugah bak rakan geutanyoe sira tameuayang-ayang. Ditanyong lé ngon, droeneuh peue ka lheueh meukawen? Gohlom tajaweueb, padahai tanyoe ka lheueh meukawen. Beungoh. Ka lheueh tameukawen? Gohlom. Padahai ka lheueh. Ya. Nyan sulet kan? Meunyoe sulet dan tampu ujong mo balek. Oh meurumpok singoh, ureueng nyang tapeungeut bunoe ka jiteupeue geutanyoe ka lheueh meukawen, meunyoe barokon jitem bayeue espresso saboh glah. Hanjeuet deungoe, dipeungeut, padahai ka lheueh meukawen. Masalah taleuek hana jatuh, masalah taleuek hana meusangkut paut, hanya bohong saja.